sa magazine spread. Dili taas, dili flashy ug ahead, pero mamino lang siya nimo, real and true. Maunang halos tanan ma-fall gyud nimo. Lahi-lahi sila ug story, pero ending one category. He's the calm in the chaos, ang ilang healer. Silent type na heart revealer, kay siya ang ilang hills angel. Pag-abot niya muraga unstable, dili kaayo gwapo but unforgettable. Ang iyang heart kay pure and irresistible. Yes, siya ang ilang hills angel. Even cold hearts mo bloom ug faithful. Friendly, generous, simple but special. Walay corona pero angel gyud siya para nila. Shy type girl living sa iyang art. Muingon okay ra siya pero gubot iyang heart. Usa ka joke niya, usa ka touch, makalingi dayon siya halangan nung crush. Night queen type lady, sanay ug attention, pero lain iyang vibe sa sincerity dimension. Dili kayo flirt, dili pa sikat mode, pero sincere. Unsaon man nimog likaya na nga so. Dilang hills angel, pagabon niya muraga unstable. Dili kaayo gwapo but unforgettable. Ang iyang heart kay pure and irresistible. Yes, siya ang ilang hills angel. Even cold hearts mo bloom ug faithful. Friendly, generous, simple but special. Walay corona pero angel gyud siya para nila. Na ay girl nga maldita, fierce good kaayo. Independent queen, she runs her own show. Pero kung mo smile siya, mawala ang tanda. Kay iyang kindness, girl, makawanda. Lahi-lahi sila ug journey, pero sa ending, same category. He's that shoulder nga wala nila gi-expect. Rare nga soul nga ilang na-connect. Kaya siya ang ilang hills angel. Pag-abot niya mo sa pilang label. Dili taas, dili loud, pero memorable. Iyang pagka-good man kay incomparable. Yes, siya ang ilang hills angel. Mahimo siyang gentle ug faithful. Friendly, generous, simple but special. Walay wings pero angel ug spirit level. Dili siya mo chase love, pero love mo chase niya. Kay genuine niyang heart, walay ka art. Quiet charm nga dili ma-define. Rare nga presence nga hard ma-find. Mga babae, strong or broken, maayo kayo siya mo storya. Heart opening, dili sila expect ma-meet ang someone real. Angel on the hill, maunay dili. Yes, siya ang ilang hills angel. Simple ra pero emotionally stable. Dili taas but surprisingly capable. Makapasoft ug heart sa bisan kinsa nga level. Yes, siya ang ilang hills angel. Mahimo siyang angel ug faithful. Friendly, generous, simple but special. Walay wings pero angel ug spirit level.